Ko te reihi 135, ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke taki 600 mita. Ara tuatahi Waiheke High School, Taikura Rudolf Steiner School kei te ara tuarua, Te Wharekura o Kirikiriroa, John Paul College, Horowhenua College, Ngā Taiātea Wharekura kei te ara tuaono, Te Kura Kaupapa Māori o Kawakawa Mai kei te ara tuawhitu me Western Springs College kei te ara tuawaru. Arā kua tū mai te ara a Te Haki Whero, te nuinga o rātou i waho rā e whakapātata ana ki te rārangi tīmatanga. Kua tū te haki kākāriki i tēnei te reihi 135, heat 6 of 10, under 19 girls W6 500 metres. Kei waho rā i te ara tuaono ngā tai ātea wharekura. Ki tōku nei mōhio, ko ngā tuahine Gables kei roto rā, arā ko Caitlin Gable, ko Hine Raukura Gable, ko Tukuwaho, Kyla Rose Rua, Sinalei Gable Te Evale me Tegan Brown. Hūkere ana. Anei rātou e whakapātata atu ana ki te ki ōku nei mōhio 200 mita. Pai te kite i ngā rautaki rerekē. We've had some teams uh, use the uni strategy this morning. Te nuinga o rātou ka noho ki te uh, traditionals. Double hang. Ai. Ooh, seat 5 paddling. Sometimes you see seat 3 and 5 are on the outside, but mm. engari uh, ko rātou ngā tūru tuatoru me te tuarima kei roto. Koirā pea te rautaki tino pai mō ngā hurihanga i te mea kei mua rānō rātou i te wā nei. Ka nui hoki te mihi a ki ētahi o ngā kaiurungi tērā pea ko tō rātou wā tuatahi tēnei. First time steerers at this secondaries, possibly. Takoto noa te titiro atu. Leading with a statement as well, kei waho rā, engari kei, kei muri nei te ara tuarua me te ara tuatahi e pakanga ana mō tērā tūranga tuarua. Heoi, ko te ara tuarua pea, Taikura Rudolph. Ū, ara tuaono! Ngā taiātea wharekura chasing down the fastest time. Tuarua. Ko te ara tuarua. Taukura Rudolf Steiner School. Ka mau te wahi, ka mau te wehi ngā taiātea, one parepare hiriwa. Te āhua nei e harikoa ana. Tutuki i a rātou tā rātou rautaki. Anei te tōwaitanga right off the start. Right on the line as well. Beautiful start out there. Anei rātou e uru ana ki tō rātou hurihanga. With an impressive lead as well. Interested, interested to see how they sit in the rankings. te mōhio hoki he nui, he maha ngā kapa tere i tēnei tau.